Nagpipreparar na ning gamit ang 69 anyos sa si Erlisita Barya, kan Purok 5 Barangay Anuling Kamalig Albay. Inipaganda niya naman da sa posibilidad na magpautob na ng evacuation ang lokal na gobyerno. Huli kang humakang bulkan mayon, laog sa 6 kilometer danger zone ang saindang harong. Medyo na kukuan man kami, tapos siyempre matakot man. Sanay, sa bagay, sanay na kami dyan. Siyempre maapekta na sa kapital ko, o madudulagan mi. Siyempre kung medyo, alimbawa, madudulagan mi yan eh. Alam mo, para saray-saray pa kuan. Alas 12 kaya kasubagong ugto, kang itas na kang Fibok sa Alert Level 3 status ang bulkan mayon. But sabihon, delikado na iniurog na sa mga lugar na nasa 6 km to 7 km danger zone. Sa Alert Level 3, yaon ang posibilidad ning pagtuga, pagrasay ning daga asin mga gapo, asin iba pang aktibidad kang bulkan. Sigun sa tagapagtaram kang LGU Kamalig, anom na barangay ang apektado kang pagtaas kang estado kang bulkan, asin nagpuo naman sinda ng evacuation. In kaso maglala pa, labi 3,545 pamilya ang dapat na maibakwar. Ongoing po ang evacuation efforts tangunyan na pinamamayuhan kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ngunyan, iyo po, ang katabang mi po digdi sa baba, sa grassroots, ay sa mga kapitan. Nayaon po digdi sa Mayon Unit Barangays. Now, ang Mayon Unit Barangays po, compose po iyan kang Barangay Suwa, Tumpa, Kirangay, Kabangan, Salugan, and Anuling. And the families within the 6 kilometer permanent danger zone in the 7 kilometer extended danger zone, within and on the periphery, ma-evacuate na po sinda. Localized evacuation po muna kita. And designated naman po sa sinda sa tuyong mga designated evacuation centers. So let us expect na magiging smooth man po yun. Katakod kang pagtaas sa estado kang bulkan. Sinuspende naman ang klase sa nagkapirang eskwelahan sa Banwaan. Susog naman sa ipinaluwas na abiso kang MDRRMC. Alauna kasubong hapon. Po may mangyaring abutan man mangyari, nakauli na po ang satuyang mga aki na iyo po ani ang tingkonsider as vulnerable sectors. So mas maray po na nasa safe place na po sinda sa indang mga harong. Si Nanay Nilda kan Barangay Mabinit sa siyudad ng Legazpi. Maski na nga ni nasa 8.25 km ang sa indang residensya. Handal manggiraray sa posibilidad ning pagtuga kan bulkan. Kaya amay pasanadaa. Nagprepara na siya kang gamit asin pagkaon. Ibinaba niya naman daang sa iyang atama na baka. Hali sa pamitisan kang bulkan na nasa loob kang danger zone. Siyempre natatakot. Baka bumigla baga. Apektado ta. Arong kaya hindi ka nang mapagkuhan ngayong So, financial. Na arong kang kwarta. Para kaming kwarta. Apwera sa mismong mga residente, may mga piglalatag naman na plano ang mga barangay sa pamitisan kang bulkan. Primero, paano mo na pag-update mo na so contingency plan niya para madali lang kami sa pag-process ka kung paano mag-ibo if in case na magpa-evacuate na. Nagkaigwa naman ng pag-urulay ngunya na hapon entre gobyerno probinsyal kan Albay asin man iba-ibang ahensyas di gobyerno. Siring kang APSIMO, OCD Bicol, DSWD, PNP, Militar, BFP asin iba pa. Digdi na pag-ulayan na nakatalaan na pag-ibakwar sa nasa 2,400 na pamilya na nasa 6 km danger zone na posibleng punan sa aga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.